пурне те. Мана Молдова Алина Валерьевна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Елчӗкри Шевле ача садӗнче музыка ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп. Паян сире кӗтесле вӑйӑпа паллаштарасшӑн эпӗ. Ку вӑййа ҫулла пурара, хӗлле пӳртре е шӗвӗр япалапа ҫерем ҫинче йӑтӑнса выляма пулать. Паян эпир ача садӗнче пулнӑ май сире музыка пӳлӗмӗнче Выляса кӑтартасшӑн ҫак вӑййа. Вӑййа выляма пилӗк ача кирлӗ. Кӗтессене ҫак кекӗлсемпе паллӑ тӑватпӑр. Тӑватӑ ача кашни кӗтессене йышӑнаҫҫӗ. Пиллӗкӗшӗн пиллӗкмӗш валли кӗтес юлмасть. Ҫавӑнпа варринче хуралҫӑ пулать. Варринче хушсан кӗтесре тӑракан ачасен хӑйсен кӗтесӗсемпе улшӑнмалла пулать. Ҫав вӑхӑтра варринче тӑраканнин те хӑйне валли кӗтес йышӑнма тӑрӑшмалла. Кам кӗтессӗр юлать, ҫав варринче хуралҫӑ пулать. Кӗтес пуҫтарма хушакан сӑмахсем ҫакӑн пек: сик-сик кӗтес, сик кӗтес, сикмессерен пӗр кӗтес, малти кӗтес, кайри кӗтес, сулахай кӗтес, сылтӑм кӗтес, ман пуласси хӑш кӗтес, сик кӗтес. Ҫак сӑмахсем каланӑ хыҫҫӑн вылякан ачасен хӑйсен кӗтессемпе улшӑнмалла. Ачасем, кӗтеске вӑйӑ вылятӑр-и вара? Вылятпӑр, вылятпӑр. Пирӗн Вероника варринче юлчӗ. Вероника, вӑййа пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Сӑмахӗсем кала пуҫла. Сик, сик кӗтес, сик кӗтес, сикмессерен пӗр кӗтес, малти кӗтес, кайри кӗтес, сулахай кӗтес, сылтӑм кӗтес, ман пуласси хӑш кӗтес, сик кӗтес. Хальхинче те.